No ignores ese ruido extraño en tu moto. Hoy te muestro cómo detectar y solucionar problemas en el motor antes de que sea demasiado tarde. Comenzamos desmontando la cabeza del motor tras reportes de un ruido extraño. Aunque el cliente asegura que no había humo, al retirar el cilindro descubrimos daños significativos en el pistón y en la superficie del cilindro. Procedimos a retirar la tapa de marcha y el estator para inspeccionar el árbol de levas y los componentes internos. Con unos golpecitos precisos, logramos aflojar piezas que estaban bastante adheridas. También quitamos la tapa del magneto para una revisión más completa. ¿Quieres evitar daños mayores en tu motor y aprender a realizar este tipo de reparaciones? Comenta, mecánica, o haz clic en el enlace debajo del vídeo para unirte a nuestro curso online con más de 197 lecciones prácticas.